Yn enw I yw Ruth Evans a dwi'n gwirfoddoli I grŵp Cwn Tywys Gyfyrddin ar rhan Cwn Tywys Cymru. Y brif rheswm dwi'n gwirfoddoli yw dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn I ni hybu y gwaith mae Cwn Tywys yn gwneud. Mae angen I ni ddysgu y pobl am yr hyfforddiant a'r gost yn arbennig o bob ci tywys. Mae pobl yn cael eu syfrdanu pan ni'n siarad amdano'r gost o'r hyfforddiant a'r cefnogaeth i'r perchennog wedyn ni am rhyw 7-8 mlynedd. Mae yna hefyd gost i'r perchennog I brynu'r ci, a mae pobl hefyd yn synnu ar y gost. Felly mae'n braf I gallu mynd allan I siarad â pobl a jyst I hybu a esbonio iddyn nhw'n gwmpas beth mae yr elusen Cwn Tywys yn gallu wneud I pobl.